Fiala, Fiala, si libera, va a concludere la magia, la magia di Martin Fiala, la magia di Martin Fiala che deposita il pacchetto sul secondo palo. Fiala Fiala, Fiala, il tiro. Fiala, Fiala, Fiala. Torneo nel torneo, tra le squadre più forti, Fiala, Fiala, si libera. Fiala, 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 fiale. M.O. Fam over gram, that's my M.O. Fuckin' close friends, I got friends that I keep close and they let it go while I reload. TSA just opened my book bag up and my chain hittin' like King's back in his hometown when them wheels hittin' a touchdown nigga.